Masike senze ke eminye imizekelo ke ngokugrafisha okanye ngokubeka ii-rationals zethu egrafini. So masithi ke bendino-y o-equalisha to u-2x ongaphezu ko-x plus 1. So ithetha ukuthini ke le nto? Into esifuna uyenza kaloku apha kuba sijonge ii-horizontal asymptotes zethu. Uba zikhona phofu ezo horizontal. Uzukhumbula loba bendikuxelela uba fanele sijonge i-coefficient enkulu kwi-numerator nakwi-denominator yethu okanye kuphantsi, kunani phantsi nonani phezulu wethu. So apha ke phezulu izawuba ngu-2x ze apha ngezantsi ibe ngu-x. So ungathi ke njengoba u-x esiya mhlawumbi kwi-infinity, u-y, so u-x ezesiya eba mkhulu kuba kaloku ezi zinto zithetha ngantoni? Zithetha ngo-x kuba laa 1 akathethi ncam. So ithetha ukuthi u-y kuza kwenzeka ntoni kuye? U-y yena uzawuba approximately ku-2x over x. So le nto ifana no-2. So ithetha inyani ke le nto kuba kaloku uzokhumbula uba u-x naxa esiya kwintoni? Kweli cala eli-negative, u-y wethu uzawuba ngu-2. So ayithethi ke laa 1 wakho phaa. So makhe sibeke ke ngoku le horizontal asymptote. So ngu-y is equal to 2. So lena ke na yi-horizontal asymptote yethu. Yi-horizontal asymptote yethu ngu-y is equal to 2. So uzokhumbula ke uba laa nto yi-horizontal asymptote. Uzukhumbula lokuba bendithe kuwe i-asymptote ngumgca okanye it's a line apho igraph yethu iyayisondela kuye kodwa ingade ifike khona. So ithetha ukutsho ke laa nto phaa uba yi-asymptote yethu. Masike sijongeni ke ngokuba sinazo na ii-vertical asymptote okanye ii-asymptotes, imigca apho esika kwi-x-axis. So sinayo x is equal to u-x plus 1. So siyayazi uba umphantsi lo wethu, siyamazi uba u-y uba undefined ngoba umphantsi lowa u-x abe ngubani? Abe ngu-negative 1. Kuba kaloku xa sifaka u-negative 1 ku-x izawuba ngu-0 i-denominator yethu kwaye i-denominator yethu xa ingu-0 ayizukwazi uba defined i-sum yethu. So uzawukhumbula ukuba leyo izawuba yintoni? Izawuba yi-vertical asymptote yethu. Kumele ke ndikubonise umzekelo uba kutheni le nto ndisitsho. Masithi kaloku besino-equation x plus 1 ongaphezu ko-x plus 1. Uyabona ke apha ubungatsho mhlawumbi uba u-x xa engubani? Engu-x plus 1, igraph yakho iba undefined kuba kaloku xa ufaka u-negative 1 udibanisa no-1 izawuba undefined. Kodwa ngoba ubona usenokwazi uthini? Usenokwazi ucingela uba u-x akanguye ubani? U-negative 1. Ungohlula kaloku i-numerator yakho ne-denominator yakho utsho ufumane u-1. So ungatsho ke uba le nto sizawufumana u-1 when okanye xa u-y engalingani, ndizama ukuthi u-x ke phaa, xa u-x engalingani no-negative 1 okanye la manani wethu amabini apha engalingani no-0. So ithetha ukuthi ubunotsho ke uba u-y ulingana no-1 xa engengo-negative 1. Kodwa ke ithetha ukuthi ubungenoba nayo intoni? I-vertical asymptote okanye ubungenoba nalo umgca osika i-x-axis sakho. So bengenobakho vertical asymptote, no vertical asymptote. So ithetha ukuthini ke le nto? Ithetha ukuthi le graph ithetha ukuthini? Ndizawukhe ndikuzobele ke apha ecaleni uzoyibona uba ithetha ukuthini. So xa sinozoba le graph yethu singayibhala ngoba u-y ulingana no-y kuzo zonke ii-values kodwa hayi ku-1. So ithetha ukuthi le graph yethu ingahamba apha kodwa hayi ku-1.
So igraph yethu elingana no-1 kodwa hayi ku-1 kuba kaloku u-x is equal to -1 akekho bani akekho define. So yile nto sizoba ke eqanda sibonisa uba igraph yethu kaloku ayihambi phaa kuba kaloku igraph yethu ayinokwazi uba ku-1. So le nto ithetha le nto endiyibhale apha nqwa, ayikho i-vertical asymptote kuba kaloku ezi term ezimbini ziyasusana okanye ziyakhansilisha sitsho sishiyeke nobani, sishiyeke no-1. So xa sithetha ke nge-vertical asymptotes okanye imigca apho isika intoni ii-x-axis zethu, kuyanyanzeleka uba siyazile uba le expression ingaphantsi ayisusani nenye engaphezulu kwenzela uba sizokwazi kaloku ufumana. So apha bekusenzeka loo nto asinayo kodwa phana asikhansilishi, into ithetha ukuthi sizoba nayo i-vertical asymptote and loo vertical asymptote ngu-x is equal to -1. Manditsho ndiyizoba ke uzoyibona nawe apha egrafini. Lena ke i-vertical asymptote yethu izobukeka ngolu hlobo. So ithetha ukuthini ke le nto? Ithetha ukuthi le graph yethu alikho okanye ayide iyofika phaa iyothinta laa line. So maske sifake amanani sibone uba izosinika bani. So x xa ingu-0 uzawuba ngubani u-y wethu? So izawuba ngu-0 over 1 ibingu-0, 0. So le point engu-0, 0 singakwazi uyibeka phaa kwigraph yethu. Kodwa kwenzeka ntoni xa u-x engubani? Engu-1. So izawuba ngu-2 ophindaphinda no-1 ibe ngu-2 over 1 plus 1. So izawuba ngu-1 no-1. So ithetha ukuthi naye sizayombeka phaa. Singafaka ke amanye amanani ke amanintsi kodwa uzoyibona igraph yakho xa uyizoba izofana, igraph yakho izoba lola hlobo. Ayizude ithinte i-vertical asymptote yakho kwaye ingazude ithinte i-horizontal, ithetha ukuthi naphana iyayisonyuka isiya kweli cala le-positive zika-x. Maske sibone ke uba kwenzeka ntoni xa u-x elingana, ndizama ukuyibeka apha kwenzela uba so xa u-x engu-2 uzoqaphela ukuba ngu-2 phinde no-2 ibe ngu-4, u-4 aze abe ngu-4 ongaphezu ko-2 plus 1. So ngu-1. So isinika loo nto u-4. So le nto izasinika ngu-2 no-4 wethu. Sitsho siyibeke phana. Siphinde sijonge uba kwenzeka ntoni na xa, maske senze enye ke ipoint yethu. So xa ingu-3, so u-3 soba ngu-3 aphindaphinde no-2 ibe ngu-6 ongaphezu ko-2. So -6 over -2 azaba ngu-3. So ithetha ukuthi loo nto sizaba no-3 olapha. Ube ke ngoku uyakwazi uzoba igraph yakho elolu hlobo esondelayo kwi-vertical asymptote zakho nesondelayo kwi-horizontal asymptote zakho. Kodwa uzukhumbule uba ayide ifike kaloku kwintoni? Kwii-asymptote zakho. Xa usondela kwi-vertical asymptote iyonyuka igraph yakho, ukanti xa usondela kwi-horizontal asymptote igraph yakho iyadicreasa okanye ibheka kweli cala eli-negative. Maske siyizobe ke apha ekhatyulethini sizoyibona uba isinika ntoni na. So sizobeka y is equal to 2x ohlulwe ngo-x odityaniswe no-1 nantsi ke igraph yethu ifana nqwa nale esigqibo izoba. Uzukhumbula uba leyana ke yi-vertical asymptote yethu. So ithetha ukuthi ke le nto igraph yethu ayide ihambe iyotshona
phaa. Uzukhomba uba igrafu yethu ke isinika ke amanani apho adibeneyo ngqo okanye asichazela ngqo le nto esiyifunayo. Kodwa ke kumele uba ibekwe olu hlobo qwa. Ndiyathemba uba nalena uyawuyifumana.